Hi, hello, Mising réngam, ngongkur kadang nolu kala dung Kadang YouTube channel lok, takam Kadang YouTube channel sopé kumrígsudung silokké anu video sopé. Silo, Seru Bamrung suna okolopé gíyé émna nolu médungaipé. Silo ngo Baduli par topé gíyé, ngolukké mama bulu ukum topé Baduli par Gukai Sapori topé gíyé. Jihetu Magh sok angkupéné 2-3 so, ngolukké tato bulukké dodgang dung, ouké babuké dodgang. So odok légang lok silo ngolu gídagbong. So Uruka longé so tolo gínoras tollim Bihu mani émna. Ngolu ilo gímínpé ngokké ajon, Ritupon bí ngom town lopé duglígyépé. So ngo gari kokki gíyé émna. So bím duglík mokap gíyé. So ngolukké Ritupon. Ursumar émdak bí. Aipé lobak dak tani sé. Ursu banao. So, supak ngo gípopé. So, nolum kapé kapé yén, so video sém skip mapé, kadela tok, so last tok. Bye bye, tata. Supak so ngolu gídagbong. So ngolukké aji bulu bye bye, tata. Finally so ngo town sopé gílendubong, sé katok. So ngom finally sé Ritupon bí so town sopé duglíkto. Dodgad gílang dei. Bye. Ha? Gíla. Samlo. No. Bye. Okay dei né. Supak ngo finally sé gari do satobong, supak ngo gítíla gídagbong, kabek tupé, gídagbong. Sé ngorokké finally sé Biora Bazar sé pídubong, sé nolu kabek tupé, silo Deobare, kapé, gorom kodagbin, sé kabek dung nolu, sé nolu ngo léngkandung, sé katoka, derko gore dung. Supak sé nolu kabek dupé odokké ngo Baduli par lokké supak bazar lopé tomtom kokki gíyala gída, battery rickshaw kokki, so olok tani ngam ríksuto, so bulu dati lok gímín dakung, sé kabek dupé, appíngé ekiyopé gídakung, sé katoka, appíngé gílangku émna eta battery olo, supak olopé gíyala gídakung. Hi, hello, Mising réngam, supak ngo finally sé kaki buluk dolu sopé pídubong. Mongolboria bazar kulida. Odok sokké gíyada, Mongolboria bazar sokké, prai Baduli par lokké sopé 30 kilometer kopé dupé, ara sé ara dolung akung. Sé pata sém kopé nampé ja. Sé odokké ngolukké aji kaodé ngom gíríksukapé gídung, sé aminé minbito, upuk amin. Dipok Bori, bík aminé. Supak cycle kokki ngom ajau ko badu atar kalisam laríksukapé gídung. So, gasum dinor murot aku sé kaki buluk dolu sopé gídungkung. So, nolu kapé kapé yén video sém skip mapé katlo tok. Sowung silo, medium sin sowung kayé, medi romnam bulu kosok medi romnam kapé yagin nolum ngo léngkanné. So, video sém skip mapé katlo tok. So, odokké dolang gíkopé nampé ida, iya dolang. Kangkana boda, iya dolang sé. Sé katoka. Sé barikha maipé bulukké sé dolang sé amoni da. Barikha season, asé bitpakla lera dolang sém. Aipé asé kok bo pori dakung sé. Sé kabek dupé. Supak ngo gítíla gídagbong. Let's go. Sé sing klere, upo. Sé sing klisam romna pé. Sé sing klisam gute dolung appíngé mili gelam sé sing klisam romna pé. Hi, hello, Mising réngam, koibong ngo gípírubong, sé kaki bulu ukum sopé, sé kaki bulu ukum dé. Odokké robba míli motung, dodga légapé, míli kekonal kabek dupé. Moto kala motungkung, so nolum ngo yampo monam sin ngo léngkanpé. Sé kabek dupé odokké ísingém. Édíko léngkup sulatun dodga dok légapé sé katok. Ísingém jugaram nama latubong. Odokké sé ngolukké maina bulu. Sérokké punnum ngolukké kaki bulu gommang pédé appídé, sé babai kaodé. Supak ngolu séng meji ísingém gékomsula tomdak, so yampok romnam légapé bulusin sé pati domdak, so kangkapé gípé émna médung. So let's go. Hello guys, sé nolu kabék dupé, supak yampokké légapé ready émna létubong, ísingém bulu pasang émna sémpé létung, dutangko sé katok, nolum ngo rui sokké léngkandung, yampok légapé bulu ready émna létubong, sinimké pipe sino létubong, yampo jate rokompé romnépé, prai porok kongmang rapé yampo rompak yépé. So nolum ngo yampo léngkan nangkumílo, léngkan kupé. So nolu silok video dé sewang aboi. So kapé katon, comment box do gela comment ko bitoka, like, share bilangka, aroka channel sop anupé gérumílo channel subscribe lik bilangka. Bye bye, tata, silok video sewang, bye.